mehi loron kalan, kaduaras mina-rai atu mai. Mas kuandu ita mete mehi loron ne'e, ema balu bá mak dehan ne'e mimpi de simbol. Ita tenke hatene mehi. Mehi atu realiza, sei tenke hatene ninia dalan mak ida ne'ebé. Kuandu mehi ba asuntu ida ke nasionál, povu tomak nia vida, nia dalan mak ne'e, unidade ba progresu. Signifika tenke iha unidade, ita-nia leet. Tenke fó fiar an, fó fiar ba malu. Atu ita hotu-hotu bele tau hamutuk ita-nia hatene, ita-nia ida-idak nia koñesimentu, bele ajuda rezolve problema ida-ne'e. Labele ema ida de'it hanoin katak nia mesak bele rezolve. Labele grupu ida de'it hanoin katak nia mesak bele rezolve. Solusaun ba Sunrise la'ós de'it atu lori kaduaras mai. Solusaun ba Sunrise signifika atu hadi'a mós tratadu ida ba sira dehan Tasi Timor nian. Ita bele, ita tenke hamutuk para hatene atu hadi'a halo nusá. Klaru ke ita presiza Austrália atu partisipa. Ita presiza Indonézia atu partisipa. Entaun, ita sei presiza Indonézia, Austrália atu partisipa, ita tenke buka dalan hamutuk para atu bele ko'alia Austrália, ko'alia Indonézia. Labele ema ida ke halo ona kompromisu ida ke sala, nia mak bá hadi'a fali. Nia mesak de'it, nia sei la hadi'a. Tanba ne'e, kaduaras tenke mai. Mas biar kaduaras mai, mai para atu saida? Mai para ita gasta nafatin de'it, ka mai para atu haburas ita-nia ekonomia? Ka mai para atu lori tusan, atu haburas tusan ita-nia rai? Ne'e mak ita tenke hatene loloos. Ita tenke tuur hamutuk halo balansu para hatene loloos saida mak ita atu halo. Sé mak lakohi kaduaras atu mai? Ha'u mós hakarak. Mas ha'u-nia prioridade agora atu bee moos, kaduaras bee moos tama uma ida-ida. Ne'e mak ha'u-nia prioridade, ne'e prioridade Fretilin. Sunrise, ita tenke aprende lai rezolve problema Sunrise ne'e. Hadi'a akordu ne'e. Segundu, Sunrise kuandu mai, mós ita tenke define didi'ak jestaun ba osan ida-ne'e. Osan ke mai husi fonte ida ke bele maran. Entaun ita tenke hatene atu uza halo nusá atu jerasaun ba jerasaun sei bele benefisia, hetan benefísiu nafatin husi osan ida-ne'e. Ne'e mak ha'u-nia proposta. Fretilin manán, governu lideradu husi Fretilin, sei buka dalan atu tuur hamutuk ho líder sira seluk atu rezolve problema hanesan ne'e. Atu rezolve problema ida ke problema nasionál, problema ida ke estratéjiku tebes, problema ida ke vida ou morte povu ida-ne'e. Maibé ita labele depende de'it ba mina-rai. Ita tenke diversifika ita-nia ekonomia. Atu diversifika ekonomia la iha dalan seluk, ita-nia rai-bokur ita tenke sai husi ne'e, rikusoin. Rai-bokur primeiru. I ita-nia bee, ita tenke uza didi'ak para rai-bokur ne'e bele buras. Ne'e importante. Maibé iha setór seluk ke importante tebes, turizmu. Turizmu ne'e bele loke lapangan kerja barak tebes, maibé tenke iha kualidade. Signifika ita tenke loke eskola ida importante, ida eskola de turizmu, para forma, atu forma profisionais ba turizmu. Ne'e. Profisionais ba turizmu ne'e buat ida, buat seluk ita inventa mai, inventa mai, ohin di'ak, aban la di'ak ba. Turizmu importante tebes. Turizmu para atu lori reseitas mai ita-nia rai importante tebes. Tanba se turizmu ne'e di'ak, i turizmu ida ke la sai fali fotokópia ba turizmu Bali nian. Entaun, ema sei mai. Tanba ita-nia rai ne'e furak. Ita-nia rai ne'e kompletu. Bele turizmu tasi nian, bele turizmu foho nian, bele turizmu relijiozu, bele turizmu kulturál, bele turizmu komunitáriu. Ne'e importante. Turizmu oioin ita bele halo iha ita-nia rai. Ita haree de'it Tasi Tolu. Agora la'ós tolu ona, ohin haat ona. I tasi ne'e boot liu mak ida-ne'e. Tasi haat ona. Tasi haat ona. Ha'u konta ha'u-nia istória ohin ida iha aldeia Masin. Aldeia ida iha ne'e Masin, ne'e. Uluk, ha'u-nia eis-kompadre, bá toba iha ne'ebá, iha tempu kalamidade ne'e. Eis-kompadre ajuda harii tiha kapela ida. Kapela ki'ik ida furak ida. I ha'u bá vizita ho kolegas, kompañeiru, kamarada sira balu. I ha'u harii sentru da juventude ida iha kapela ne'e kotuk. Fatin mak tiha fatin ida. I ha'u esplika ba populasaun, imi lalika laran taridu. Katuas mai harii kapela, tanba hanoin atu lori imi ba lalehan. Ha'u mai harii sentru da juventude, tanba molok imi atu ba lalehan, ha'u hakarak imi moris di'ak uluk iha rai ida-ne'e. Tanba se imi moris di'ak ba rai ida-ne'e, aban-bainrua imi ba lalehan, imi hateke mai, imi haree imi-nia oan, imi-nia oan sira moris di'ak nafatin, imi kontente. Diferensa mak ida-ne'e. Diferensa mak ida-ne'e. Oke, agora saida mak ita halo? Diversifikasaun da ekonomia. Área hotu-hotu. Pequena empresa, média, microempresa, pequena empresa, média empresa, indústria transformadora. Ne'e ita tenke hahú sira-ne'e. Para bele iha reseita. Singapura la iha mina-rai, la iha buat ida. Ai-farina de'it mós la iha. Mas hakarak han ai-farina Singapura, sira fa'an. Sira hatene sosa i fa'an fali. Mina sira la iha, mina-rai la iha, mas sira fa'an mina-rai. Fa'an gasóleu. Ne'e trading. Ne'e tenke kakutak mak tenke funsiona. I komputadór mós sira iha, oioin de'it sira fa'an. Marka oioin de'it. Ne'e mak Singapura rai ki'ik ida, rai ida ke riku. Ita rai boot liu Singapura la tene dala hira, ita bele halo buat barak, portantu lalika laran taridu. Ita governu ne'e mak, governu mai ne'e mak tenke iha kapasidade atu orienta, atu halo polítika, planus ou programas para atu orienta povu ne'e tomak. Ikus-ikus ne'e la halo tiha planu estratéjiku dezenvolvimentu nasionál, hatama tiha ba gaveta. La ezekuta. I depois